tweet ase at Ndizi TV News ina thokonyora uchumbe yao asenjera yobukirano boigona bagotonyora ngumbwana ose simole tokoroka diaspora amagotonyora gwetsera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeja Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi toba isawe chanda asora nyore tikeki cyogo tengera imbiriga yawe Neli tukolinda mwanjumuri ya ligi ya karoli tukoli chuma kitarikini 15 mutinyino wa 5 na kabiro mwaka wa 2022 murubiri nensakya ime ya Ndizi TV nero bwanso musi na wasemerina kwa bokirbuya na andi nigorobere tukoli ya senjira ya bene Yoni oto asira se studio liko korosera litukuli aona kukwaliga asomoro video yo igobe na intukuruboniga wiganyisesto chabono mambya litukuli Friday botambe karkwaro letu achinjiri setting ya keigo yoni goroje bunaigo nigere free Friday kato kwali ne asomoro video yo iga dwara koira samagase dwara koira samangana mayage koraga ense ya monenus nejinga kichiri chetengo kato koreta omogenia se studio litukuli Friday botambe yoro munyangero oto debinga kya chagite sabali ya yo munyangero na ande twara tenga kero konya twikaransire ikengima lakini jinse jinande twaranya galiye bieba keigo lende makwaliania e weekend igumwa chumuri ndonse soberte ne leli bagali abene ko kwaliania no semelina kwa bokirbuya na ndi gorobere diritsko lya ubuyeno embali ba uchukura timo kaboni go sikura arara barenga sikba kyabo tukuni tukubate na mora nda kura arara kura manyenga kense gendrede na wekato to kuira samagaseti kalto agotebine liyo kumanyanga kibuga kire na ndinga ki aralia robereri asemagaseti usinarali agokorekana seditko lero asicinsemo ao na nene na alia korekana tekulitko ligoro go litko nto bata mangana maya go korujinsa kumensa ya machisato unangwaja ikerete mbono mambi uko ya ikera kumanya na alia korekana tekulitko na ndina alia korekana obotuko bogima go ikabone yo negireli bagali abene ko kwaliania asomoro belioyo o ikaranso ige tingo tebi karanse kabzara bogo soko jasike baokyao lakini karo soko jasike baokyao ni go kwenda sensemeli yemitandao Ngera tukunyara kubuguri TV ya yenene igora nda sensemeli mitandao onyotonyore Ndizi TV News abuna sensemeli ya YouTube utagoto tweet na goto tweet at Ndizi TV News ngakikwa bokira na kirobere tituri yao kerengeli kyao ni otura kenyore gwitira se namba yira se skin yao karutu kenyore to makumana yaya nyagito bokira kurwa sigete na ndinga kirobere tituri ya ngago tebya boke aso ime yumuroberi obwensa kyabon mami mtroje siasa negendrete ikutukerdia matuke meronke bere 8 oka oje sobochiro bonne bu mwaka oyoiga oburobere obugo chikokorekana chitariki kyanda mutinyota na toto omwaka oyoiga ndroja bana siasa niko bagendete gwe suguma mono na koboria bamenyi gosaba Kenya gochiko basira kobakira chikura yuna mange to akwarenira semambia boniga igoto masiko suka gogo suka nigoretere amange oyore producer yetu buna botambe nigakorokwa John Kebati na injetinda jenjirieta hiliane Brighton Makoli na injeriane Frida kerubongo kwaliane ase omorobelio yigawensa kiabono mambia lituko iligali ya Juma ekero twanyare ko batogo twara weekend makoto agachagete omorobelio yo koro lituko ya Jumatatu ko ikabona gali lituko ya Ijuma nigo to chikoyanyare rali bagali yo chikuyebwa tukakiri kiraraga chinsa ense ya monenusu igo onye birukunyo biribiye wiki kwa bwate bono chikoraga ense ya monenusu aeskia kamesa ka wense moiga ekero to kwa omuziki omwansu ekero to kwaliganira amangana amange ngo chiterwa so ase amagazeti tokomanye narari anyare ko baga komurikeru ase chinsemecho korenda mashabiki itonsi piko ruchinsemo a tokobaligania imeyo morobelio yiga ensa kiabono mambia munyare ko bamogo sana bogo tumira SMS yao wetera enambe yira screen yago ototebinga ikwa bokire koru ekebagonga yoro chego chinga kio wiki yago yabere litukeli gali ya Ijuma balimo ya liganete mugo chikwaligania sabato ya mambia na bogo tomere SMS yabo onyare ko bakoko tebi abande baso imeyo morobelio bwensa kiabono mambia higa mashabiki itonsi ipi imena isiko yoro kongorwa busi twabaliganire kegima elinde tonyare ko batoko bamanya narai ale imeya magazeti itoli tukoli alero
Hoigo kuri chinsemo chiri chia diaspora aseba koragwa n'umunyakirugo manene Kennedy Gisimba nero kora abantu bali ba diaspora basoa emeyo morovelio eme Ndizi TV nabo igo naro rokurukwa Dan kuri chinsemo chiri chia Doha nero okora nera mashabiki ito kabisa kuri chinsemo icho na Felix Nyangweta kuri chinsemo chiri chia Texas iga mashabiki ito nsipi igwe mwaikire indubana chintera bacheito cheino tobabwatega iga tobarundi ngora mpaka chikora gachinsa chiri isato na tuchikokolera omorovelio kole ndo mancho muliereria unabotambe na mange togo kwaliganira twakomanya na rai twakorosera na rai anyere ko bakago kolekana kurubo tukoboyora go karabono iga mambye togo gosansolera amagazeti yeli tukolia lero twakomanya ase obwengerinde na twakobwansu gwachikwenyerera egazeti yao kwanyara ko bako gosoma to sachinsemo chiri check torore mbarabi basoira somorovelio Omanjo muliriko karongora enda sensemeli ya check ya kiondaro na mbarabi aba goseba soira somorovelio anene karongo enda sensemeli ya Facebook ya Facebook ya Brighton yani ningongurigere naro na Kelly Stead niga soire me yomorovelio otana kurubu basi nyaboterere mbaka kizi amolio kana mamu abo meri nyarangi na habi ya Ibrahim na abana Clinton afan na Brighton otana basoire me yomorovelio wensakya bono mambia Isabera Nyambeka otana tomobale no ale ime yomorovelio korujinse mujiricha Korea Milimani Kisi account me in Korea Milimani Kisi awatano alime yumurubiri wensa kya Sabron Zora koza awatano nonde ayora sauti mugirango na abokire biyana ndina soirime yumurubiri wensa kya bono mambia Ageja Bauru awatena komo kurwa satellite Nairobi awatena tiga agotura Sawadi Miri Sabron Sora Antabo Chosho Eric Osoro Evans Keburi Marube Chef Gradis Buyaki Air Force Refonsina Onsembe Chemsi akababona bonsi bategerere eriogi ilia ase ligoika bonsi bategerere enensa kionsi na maliogi ensakia handonsi ase agoika Chemsi Jones Nyamesa ko count me in kurwa gesima ase bunge yakutuma saba ahote amna no arenere ime yomorovelio bwensakia bono mambisa kabu osinde kurumagombo niko ndani na abantu ba Lydia Kefton Bosire Stockman Freddy Nyandika Mosomi na mwa opande family akobatena baso ime yomorovelio bwensakia bono mambio inisaka osinde Beatrice Kiyonde kayiye sare kurwafare akedi inensemeri ya Nairobi count 047 ate aba ngoganilia mashabiki onzi Ndizi TV na omorovelio bwensakia emambia engia na andeti kabagendere koba ime ya ensakia na kitaseni Ndizi TV ngotogia kirambia mono Magangi Jared ate anere no alime yomorovelio bwensakia bono mambia ate ana obokirobia na ndigarovelio diritko lia bia Sinte Nyaboke nera ate ana bwakirobia no onde ime yomorovelio bwensakia bono mambia Bamanyi no ali miensa kiabona mam Jackson Makoli osinde kulinsa machiriche matutu awatano bokire nere no ali me yumurobeli bwensa kiabona mam bibansi anyona kulinsa machiriche matutu ange negita skuru ya matutu pia jawata nere no bokire no ali me yumurobeli bwensa kiabona mam William Manasi kulinsa machiriche kiamtengi awata bokire bia anomongno ya difoka ni watu ligiritia kwa makwenda sekibago keri tukabunga tiabali panda tuto machijumbe chao na yo mwanjo murito nyorwa to machumbe yao no ngwetera se namba yera seskini yura wende to yesoma senjira yabene ngingorigereria ase page ya timensa kyani ndoche Prince Kenya koruchinsemo chicha Saudi B awateba good morning Ndizi TV abantu bonsi basoe imeyomorovelio ndembia mono ase egasingi ya mogokora Prince Vince koruchinsemo chicha Donhall akatebanga good morning nonde imeyomorovelio komo baka omoelia Dan koruchinsemo chicha Doha akateba niko tuned in Jared Isoe akateba efarasi koroge susuward noonde imeyomorovelio nkwanelia abantu bonsi bage susum Jemi Mantabo kutoka Madhare awateba niko tuned ndani hadi tamati ntomera maigago chirio chungo na boigo ikenye Edward koruchinsemo chicha tabaka awateba no toramo imeyomorovelio komo baka omoelio Rafael Maranga from Mbakasi East Utawala ateba tuned in send me amaiga kuchia sabanto vario chungo na mwagetenga family bonsi Nelson Onsombi koruchinsemo chirichia Nyanja agateba no tore amo ouko Thomas koruchinsemo chirichia Geteri agateba mark me present Janet Kwambuka koruchinsemo chirichia Thika agateba nonde meyo murobeli omwalimu ondieki kurwe county ya Nyamira
agoteba no tore amo agoteba nasireti oyo mwabo tumera engora ya ito ya bene gochia ase a family na bagenya sanya ko ba chinguru chinga kechiga cheliberera mkongoja Cyrus tuned korwa omokobo sansa with my mom Josephine Orange, my sister Christine na bro Hesbon na goteno tori aditamadi abana banyere ko bagosoa emeyomorobelio team ensakia bona mambia ego manjumuri genda utuma uchumbe yawe tera senseme yimitandao nenseme yenambe yera siskini ya urabu kewe kase studio yotokumanya kwa bokera na kirobereti litko lya ne na mange twakwaranire asemambia boni gatosuka isikosuka ni goreterwe amange turenda senseme ndi studio tokwirana yotokwire ya mase ya mukikasa magaseti yeritko lya lero. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umugusi tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chemeyega au bunna chikeki chemeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo toka imeyo mochobosongo asamanke gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogi chigosori ao kurworo gongurugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera babwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kiraritu kuri Jumamosi gochakira chinsa kianda igweka chinso ikomine ibiri cha Maragoba Chigosori imeya Ndizi TV. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far the kiamaniaji. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchukwa nominations. Yes. Bono umurubiri ubweke
igogocho kori bagalia ryokoboria kurigeria na kunengia alibagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasi yaye engia gosebe. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. kera ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi setonenu suchabo tuko asugo chakomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeryo byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkorwo gusi na Kenya ngima Ena bateri ekero musani abrani kanyo kwa ekero mwanda kugata bageni boye agotebi ngancho bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio ububona tiritariki homorobilyo bweke umbu asetoko nengia na kumanyi kirenga Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mbemono manjumune kanana tawtobwate na leje jito kwa rene asa magazeti iye mambia boniga karumbate gazeti ya The Standard. Nigombate gazeti ya Daily Nation. Ase gazeti ya The Standard lingana aliere muamu gose ase biji yentangani nigodrocho mara ibwenzur Kenyatta nyare kago chorwa senseme yase muri gazeti ali getebu na lame duck president niri bolia boleti anene gosena ba Kenya boleti na lame duck president kero limine murkeretebuna mara ibwense ni gagendete ko mirimo yaye anene na ande karanya rika komosira mara ibwikia magyo Raila Odinga aseganga yaye buna nyarega kwireri bagari yaye kara kuritaya koru obisi kara ukora chintunde cha ibere bune katiba egoteba kono no muri kwegazeti usekorengana neringane rimwamu ni oli murkeretebuna bono uru niga amwete bune success yaye niga gochikoba mura ibwikia makia ODM sasa mobwasi miuro moja kulingana no muri kwegazeti na murkeretebuna Uhuru Kenyatta nande nerole party German yobo moboli party German yobo moboli bwasi miu ra moja kulingana muri kwegazeti na murkeretebuna Uhuru yaenda gukora campaign anene kiranyaraga kumochora uyu gochikwira libagari yaye boigo ni yagendete kwene kubuna emirimo yaye eri yagendete gukora ase serikali ya Jubilee yagendete kuyikora asenjira ere endonge na andi ni yagendete komeki key appointments use nagende to chora abo bisabe serikali abanene ase chobisi ye kwene kibuna ni go tararu obisi bwangoiga agosina achikuru obisi igo yo gujugo sobisi na bara achiko koranere emirimo asenjira ya obo asenjirende ekero baguchikwire serikali anene serikali eli ya simyo kero murai bwenze ndorana ne sok tene na goja ku campaign usiku mwakireko ko umurai ibwekia magyo Raila Odinga ase entunde ndego sekara aganetibuna aba Kenya banyare bakumochora Raila Odinga ko murayo gatano bwense ya Kenya gotagwa somera ustoke nguchiturugura ase beja gatano mo torigire lina aralia ya urwa okora elinde Raila nyaraga kwenekiwa ko mu bwense ya Kenya igo yunaro airoborta se bejintangani anene lingana limwamu na lame duck president yani ekero lame duck president nige ko ligere monogo sekero kora ligeria asense melio da kumanya ninkie minute nelina omurayo kurwo bisi igo nigo abwate ase birengererio ori aganiri ugochikwira libagari yaye buno murayi bwense bunense ya Kenya twarode tene nimna umurayi bwense Uhuru Kenyatta ni gatagete Raila aire libaga aliokoba umurayi bwense ya Kenya into chunyari ya sebeji ya gatano mega city ne ya testana bega sebeji yentangani ne morekerete igoro naki omunyagitali yomo anyarete ka ko fake gosega gosokya masakara yo bolimo anene asekina kirikia bubwatrenetie mugavana bwe county ya Migori Okoto bado ni gobono mobiso omunyagitali yo yomanyarete ka ko fake ya masakara iliko mwegerera oyo kabeiro mubwatani umemono bwo mugavana bwe county ya Migori Okoto bado endo chunyari ya sebeji ya gatatu gikirito mobisoyo
osigubeka masakara y'oburimo anene asense meri y'obachenu boiga sebeji yintangani nemuregedena kibona abana siasa banyade bakoboria gose bagokonya abakenya kurwasa maguta akagere komenta buri kurigoro kunendo abana siasa nigo baswete ime na gokonya abakenya nene kero yarogana bino murai bwense itukurigoro na aswete ime na go interfini gose gweswanania eligora libene na kibabe kiremero beri ya bere bune serikali asogo kei gose ku maintain legal dia maguta murai bwense ari goja kabata swaime amo Kenya gose bali bagotumeka maguta na chimotorist gose bali bachigali ni baraja gwakana chishiringi chimibere na 10 ase barita ya petrol korendo murai bwense na swetaime na koboria wa Kenya kurwa somo chando euro chikobabwata karoli magoli ari komeza maguta boige gaseti ine murekerete igoro na kinze ya Kenya yanyarege kubekwa omubaro asoko korabobe asamangana investment gose asamangana investment ense ya Kenya bono nigo yanyarige kubekwa ase birengo byoko korabobe asense media investment ayunzo junyarire ya secretary kugoreka city yeme boyo ense ya Ukraine bono nigo gosemeri kwa bairororo anenekero chibando jaje gutoka asense media ya Ukraine nyirune ense ya Ukraine chibura bunje nyaji ko basense media korende nigo bono yarokande buna chibandana jaje kuna nseme yunyere bune mu cyande bwatrindi ya Kenya nigo yanyaldege koba asubo sagano rwanyarte boko bwatrindwa asensemeli ya Ukraine yindu chikunyarigere boyiko asensemeli yikosali nigo emerekerete buna umanyara ingi kiagerete tagenda ase chinse chisukekero arobiri nango myokare ngikochi ekere fisa ya twarito boko ya nyoretu ayindu chikunyarira sobogale ase gaseti ya distande kerdo chikoigora imme unyerona gaseti ibone murekerete buna amatukatikete ne merongebere na ne oka gucha sobo choro bonne bo mwaka oyiga yunarara sepeje ntangani korende ko chikonganjira ningoreme ngotebyase obogarake ngingorigereria egazeti ya Daily Nation nindoche omurikibe gazeti yini kanyara ko baga kumurikira engana ye ekemina no gocha ase kosa ase ebunge abo ase omoske Raila Odinga na boigo omoske William Ruto banyarire ko ba obotukibo banyarire ko bagokorekana ase bokone kibuna ase kiamagia UDM nigo kebwate abarwanereri chimibere emerongo 5 noyomo ase chi constituency emerongo 2 na kianda na boigo moske Raila Odinga ase kiama kia ODM nigabwate abarwanereri emyemo emerongo 5 noyomo gwetere kiama kia ODM na boigo omoske Uhuru Kenyatta niganyare ko bakagosokia abarwanereri ko rwasekia magia Jubilee abarwanereri emyemo emerongo 5 na 5 na 3 elinde ko neki asobochorio banene banyare ko babakonyora obo bikolengana no botuki banyare ko korekana ase okobwata na gose obo mobwa azimio la umoja niko bakoroki nigo abarwanereri barachigoso ase bunge bale chimi isano emerongo 5 noyomo na 5 na 2 abuna abarwanereri babwa treni ukurwase obomo bwa azimio la umoja tokorigereri obomo bwa Kenya Kwanza Alliance nigo bare chimi sato emerongo 5 nomo na 5 nomo abuna bakuru ase obomo bwa Kenya Kwanza Alliance tokorigereri ase abarwanereri gwetera ekirukyo governor ase obomo bwa azimio la umoja nigo bare emerongo 5 nomo na 5 na 3 kurwa ase ekirukyo bakurwanira kyobo governor boigo ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo babwate abarwanereri emerongo 5 na 5 na 2 boka na boigo ase chinsemo chirichio bo women rep nigo obomo bwa azimio la umoja babwate abarwanereri ya emia na boigo Kenya Kwanza nigo babwate abarwanereri emerongo 5 nomo na 5 na 3 mangana yonto chiko yarire asobo ime ase page ya 4 na boigo page ya 5 korende ase page yintangani nigo mulikibwe gazeti ya nyare ko baga kumulikira o mominyoki wose Ferdinand Omanyara una evisa ya yanyata ko bage konyorbano niga kuboli ningo gwenete kola umigu ase okonyoreke inyora Ferdinand Omanyara niga nyata ko baga koru kwenda ase chinsemo chirichia US litukolie igoro chinsa 12 cha magoroba ono nigo turachi gosoma ase ubimase page ya 3 elinde tuimanyi ningi kiagerete evisa yaye ekanyara ko bage konyoro aina aranyere ko baga koigwa obolito ase egazeti ya Daily Nation ndojigori torena Omanyara ngikirire tagenda chinzisko kumyoka ekero etorojina ngota kero chikomba chiwa ndojigori ya sichiga sedi torona ingo barabaroje ore
otakere kwa majugo kiara ntoroje na wisara ya mangana ye chiko solnere ense ito ya Kenya ngikirede ayunto chiko igora gochima sikasete jiber torre asobogale konende tianda kurene kwa sikasete ya standard ngoire we kase beji agatato ye mulekirede na kibono monyagitari oyo manyare takaote abuna nigo kanetwe yishiringi mie erwe yamo ne jimisano chioka erikobe kama sakara yobolimo igoro yoroboti irwa umubwatani oimemono obado unyore no bade kinangirike mubwatani digoro yo boiti bwa Sharon Otieno konende nigo bono umunyagitari oyo yomo anyarite kako tebabuna era niga etu chibese chishiringi erwe yamo ne jimisano chioka erio ko fake wasikoro sia masakara yobolimo anyagitari yekina kia igoro ya Migori Governor Koto bado omo konyo ego se personal assistant koringana na Cliff Mumanyi oyunya de kago tebie koti buna eranige sacrifice ko sinige ruete eriko mokonya komokonya Mikaeli oyam ase geraniga mo requested unaga kiutar ko ngonya lendo tebuna ya na njebiru kunyombia ndiete ko sena ringa sense medio ense meli ya mangana yobosaga ndwa korakande ase oboitibori wa Sharon Otieno obwa korakande umwaka w'ijirubere na 15 na isoto igote gwasomera ororengi kirete nando munyagitari agakorabo ekaranya ardega kwerera ase code munyagitari oyu Cliff Mumanyi nigo ali kurwa senyagitari ya ito ya Kisiti Jingana Rivara Hospital iko Cliff Mumanyi na bokwero na bogwe somera omugano yu omonge asebeji ya gatatu Frida amye korona anene karege ntoke ko jakia base obosaria Kenya gaiga osebintu ke nkonyororo mogusia koboro sana tinda manyenki mogusia go jobero jina Cliff Mumanyi no mogusi endoro jina na bantu bare baire to asikambe county ya Nakuru no mogusi Eldoret mogusi naroro kono drama sasa bali banyate ko bago itwa bagusimbaroro kono tine chimbwa chimbe cyanyare ko ba asomo gusi lakini ndora nacho muragi tigatora ndo manyengi genda lakini abogwe somera asebeji gatatu omanye na Cliff Mumanyi ngikirete obado producer ne ondina maene onde tayo kungajwa ekera twa emosio beire akoba kirase kakweswana ni asite to tranyora nano ne ture tira devina omogusinga kiara tware erusani korwase ebinte bigo korekana sensi ito ya Kenya konena boga sebeja gatatu onigere ligoro ya Cliff Mumanyi ekarari gete oroboturu rwanya gitari igombare ngo sebaka bwate kiribot jobolimo ayo na yebiro binde go kibose kana nditara sebeje yo ya gatatu ni gobono mosbati oyo mokorwa sense meliel damalafin anyarega kobe kubyara anne karanyarde ga kote abuna ni gaitete abana babere step daughters na kobaruta ase oroje rore ange abu muswadi umedena Olivia Olivia Kirui ni gobona nyartega kubwato litukulia Jumatano na akaira banyanyimbo go ikase edamwe ya masarutete abana abo asomuswadi ya ndrede ko kendrasi ndete ko base egesibo ase chere ya masense meyela marafin ase akagero jigo se kote na kogambiwa igoro yoboitio bo higekero ndigereza se beje yo ni gobono abantu kurwa sense meli ya Naivasha abanyate babwate no mucyano monne maega yaba murababere bamwabo oyo baumanete igoro ye bill ya marwa akaraba manete igoro ye bill ya marwa oyo akarwa kamuro mwabege kuba akaramonyo no kure nera akaenda kebito moyo ageita igobone koregia korekanda kinungi village asensemeria Nakuru Nairobi Nakuru highway niko getigete abamenyi no mucyano ninkibona abamura bari koborani igoro ye bill ya marwa abanywa sensemeyo ya Nakuru igono gwetine mitunga kibende ko korekana umwanchi muriri ayini garase gasedi ya testan sebeji yakane niri murkerete na kyumura ibwense Uhuru Kenyatta bono yarakande buna ni gamokonye teraira ake asoko nyoro maarufu anene ekero bare de billion combination nemo asamaguta ose okoke irigoria maguta asense yeito ya Kenya kunanga no muri gwe sedi ni gamure kirdebna enigo yari nge time ligo sene jinga kicyarenge cyabene asomura ibwense ko koraringa neri erigo konya aba Kenya boyigo yarakandebuna yaya ikobono umura ibu kyama gye odimre murodinga naira serikali
igomba bwate miroberio yogo chikokonya ense itu ya Kenya yare kobona Uhuru tare kubeka mangana ayo sembare kuri kibes kiranya chikokonya asense mya maguta ni gomo Kenya yaro chikomo betere buna agora maguta chishiringi chimibere na 10 as bahalita ye petrol kunendo muraibwenze igobona atebiruna no babikire miroberio abene kwene kuna maguta tari gochikomentari goli angaso mutienyi oyomo ore bosio kurende ntoro jona maguta ni ganya tega kubara chinsemo ase chinse chito cha Kenya ne ekarona ntoma jitkora na bantu bachakire kwirana ase petrol station eriko erigeria maguta ekarona ntoro jone bintu na bira turubana kurende bata kosemeribna mine gaseti erigetega ebinte byonse bichikoroba maega yumra bwense koso keroboti abu litko ligoro Lingoliya egazeti ya Daily Nation page ya kabere nigondoche omuriki we gazeti ya nyari ko bagakomulikana na kiobule mu bwa igalestinse mu ya Kenyatta University wanyari ko babokoleta obotutukano ase oboteneri we university bagotebanga barabumbanya ta kotwara gikaro kende gyansi na kuboligwa gusimba bwenete kwena na obole mubo kolende kolengana no roboti korwa ase World Health Organization ne bagoteba barabuni go banyata kwa chieka chimibe korwa ase serikali nabo igoko banchera elinde kwagacha Africa's first health emergency hub eyuere yare gochiko agacha ase kinseme chochia angena agabo Kenyatta University korendo poteneneli obubwa Kenyatta University bwanyere kwa bogo kana nabo igoni go omonyagitari oyo teneneli to sekorwa ase kinsemo chicha World Health Organization hanyere ko bakagoteba na chiko soki oroboti naki serikali yanyata ko bagiko banchira nabo igoko bachi eka chimibere asoko ene kibuna banyere ko bakwagacha enyegitali iyo kolende vice chancellor Paul Wainaina niganyata ko bakako ba suspended korwa ase emeremo yaye kubwatekana no botutuka no bwanyata ko babako ene kigwa ase endemereyo ndobo tukini go bogasene ko kolekana elinda ko eneki ningogo kwana ekemane ekiagera Kenyatta University barabanyare ko bakorobekana bagotebanga onde tayo onyate ko babaka ko kwanera enganeyo igo mbamanyati ngaki World Health Organization banyate ko babako egwa obule mubo korenda se page ya gatatu nigo banyare ko bakumumulekera Ferdinand Omanyala oyo nyate ko bagakonyora evisa yaye litkonanyote visa yaye litkoligoro akanyara ko bagakuru ase eketike chindege Jomo Kenyatta International Airport chinsa 12 cha magoroba uchichinse mo cha USA erinda chigoikirani amaminyoko aregokorekana litkolia lero ase aregochikorekana chinsa inyene nusu korende nigo muliki bwe gazeti yenyere ko bakagoteba nige vise yanyate ko bagekonyorwa ase bachite baka oboteneneli bwe chigosoli bakanyara ko bakwemurungane ningiye kogera agotangwa tachigokora amaminyoko ase chinsemo chiri chesiko korende niganyate ko bagakwa we vise yo lakini umuliki bwe gazeti abateba ngata gochikonyora nsachisa ine asogotimoka achigosoa egeti korende amaminyoko ande nigakagere gokorekana ekero watambukire ko rugabu ayago korekana a Friday nigayandara achigokorekana aya Saturday kagweta ko rwabo akorekana litikoria Saturday na bwo litikoria Sunday mo omominyokyo Ferdinand Omanyala enyora nerole Africa record holder chinsemo chirekera sama minyokaye 100 meters korende gotaka kwemanyera amange nabakwenyorere egazeti yago ya Daily Nation page yo ya gatatu ngoso ase page ya kanene ya gatano nigo emurikere tengana ngaki ekiamagia UDA ngike inchera kikera chigotumika elinde ko enyorera chinguru ase oko control wose okoligereria parliament nabo igo county assembly korenga no botukini go bwanyara ko abokoroki obomo bwa Kenya Kwanza Alliance niko bubwate abarwanereri abake kubwa abwase obomo bwa Azimio la Umoja bwanyara ko bogo soki abarwanereri abange abwase barachigosoa ase ebunge nabo igo county assembly erinde ko barachikwengera ki William Ruto arachikoba omorayo gatano bwense nigekorokana ng'anigo obomo bwa Azimio la Umoja barachikumwengera abo asera mobere akongu wochikoene kibuna onyere ko bakagokora emeremo yawe korende korengana no botukinigo bokoroki
Musalia Mudavadi gwetera ekiama gia Amani National Congress niganyare ko bagakorwa abarwaniriri 52 noyomo ase Moses Wetangula anyare ko bagakoena na abarwaniriri 34 obomo bwa Kenya Kwanza Alliance wigabwa se omugavana Omachakos Alfred Mutua gwetera ekiama gia maendeleo chapchap niganyare ko bagakoena na abarwaniriri 25 naboigo omugavana Okilifi Amason Kingi niganyare ko bagakorwa abarwaniriri 15 gwetera ekiama gia African Alliance pamoja African Alliance ikimanyika ntemna pa igo gutaka gwesomera amange nabo kwenyerera gazeti yago ya Daily Nation page ni ya 4 naboigo ni ya 5 Ekarangu kurena sigazeti ya The Standard page ya 5 moneri mukirtena ngakimura ibwense agandete ku beka influence sense meli iyo mo bwachubiri gose ase obrai bwachubiri kwena kuna transition kosukere kujibosio na andense meli ya chubiri kujari kwebwati ya serikali yakoswa ase obisi anenekero muraibwense era bwata kosemelia kuno serikali ya Simiura moja nerego serikali turachikutwara ne ya Simiura moja abwasale umunyakiro korengana no muraibwense ni gendete gotua chi project awo sense ito ya Kenya na kogendera imirimo yaye na tutegere wiki bere gocha sobo na tutegere wiki chingi osama tukamake gocha sobo choli obone bu mwaka oyo igakorenga no muri kwasedi tigamurikire na umuraibwense ni go amurikire mono anene ngago chigotigera obisi onyoruna nere ni anyarga koraritene ni go sebene buna ere ni gatake umuraibu kema gyudi murera mordi laira morodinga koira dibaga ko murayo gatano muraibwense tikurero na chete wika sense meli ya Kamanga ase county ya Isiolo ase anyarde yakora amachoni ko soka go se bari ko passing out ye baredi ya special forces ba ekiombekeli kya banyanyimbo ba administration police abuni gona aigetoro ebingati yali muraibwensa ndete gukora asense ya Kenya na ndoro jena chi project aho njira agende kugura ko somero mugano uyu na kimuraibwense amurekerete mono igoro ya transition go se okwena na kwaye kubura igo cyasumurayo gochorwa nabokonyora sebeje gatano maboiga sebeje yo nimurekerete na kimuraibu kiama gyodia muraira morodinga oyo kuriye koreka ne gwetera somo bwa Simiura moja na Kenya tiga kuburi abamenyi bensemeri ya Mombasa gochikwenda kimuna ngwakira barabara ya nene bali be kiama gya ODM 6Ps erikwenda kimuna nababua gochibare konyora timu engongu korwa sensemeri ya Mombasa Odinga nigatete buna igo ekaroto kochiko enda sobo choru gatoende buna amachuni go sehami elinde tonyare toko bwa chikura chinyinge ande kwenda kimuna none tugochikoenda ase emijadara endeno na sichibwe bunge konyatori na mbare ntobwate na mbe nyinge gochi gotokonya boigo mokonyo ya buri tukuri ora matakarua ne natete mna ya Raila ne ruseine kobo umuraibwense ya Kenya iga kaboli abantu bali ba Mombasa komusira na baraibali nka sense meina barabo nigo ba mwakirite koko umuraibwe kya magyodi murara murudinga ekero bagobode tibinatiga ayeguri bagakomurayo gatano wense ya Kenya asebeje gatano gatoto nigemurekirete igoro na presidential debate go senkwana ya bene ya baraibali bakuriye kirokyo buraibwense ngakiego chikwena kibuna ngo chenjera bakenya birengereryo ekarbawo chikwenda asense meyo ya debate nyorune debate ni geroberere go kolekana sense ya Kenya iyo robereri buya nebyo ne chinyomba choborali asense to ya Kenya toro chimorigo setina morigedena ningi kira chikwena kiwase debate iyo ningi keromura yego chigosyo kororo ningi kira chigo korekana sense meyo birengere biriara rumbire bironchore abakenya osembi gonchora abakenya iwayo ni mureketekera abara indoje chi partner aho chigendete kwene kiwa buna murobiriyo yo osaba watani aho ndoje nabandete kwyarigania monogo chia se debate iyo ego chokorekana omwaka oyo iga se debate ndangane ojo chaka ne ya running mate osaba konyi ne chokorekana chitariki 10 kianda kero yebo president ne gendete koroberiwa ase ense yeito ya Kenya boige pejine murkerete igoro ya monto bwekaine wajakoya murikirete musaje yomana karo ukabwekaine wajakoya kabisa nere ukari gukwanira igoro ya mangana yo kolegorize gusio wanjerinya sore ase ense yeito ya Kenya gutwe gwasomera amangana yuna woisoma sebeje 5 gaseti ni ya The Standard totaraenda enseme ya kabere ya studio teatrali gazeti ya Daily Nation page ya 5 nalimo abo ase National Treasury anyareko bageko
gobeka gochora abanyakero gose ekomiti iyo gochikorigereria gokora obotuki na kichi besa che pension cyanyarire ko bachiko bwateranirwa gose chigo kuleta obotutukano ase ensecho ya Kenya engolengana no obotuki bwanyarire ko bokoroki nigo cyanyarire ko bachigo kina ase mitinyi komi goikera omotinyo kane bumwako yiga ase cyanyarire ko bachiko bachishilingi 39.5 chibilioni chine chibilioni 39.5 agoika omotinyi oyo ikomigo nigo banyare ko bakoimuki egetambukero ase ogokora obolingoli na kibaranyare ko bakoena na pending pension secho cyanyarire ko bachigo toka inyora korengana bonega nigo bakotebanga ase secho ya Kenya chibilioni 20 nigo cyanyarire ko bachiko genda ose chiko ba contributed korwa ase chinsemo chicha medical cover ase baranyara ko bakonyora obakonyi kuruga bataranyara ko bakoenekerirwa na kibago chinyora kolenda se page ye ya gatano na limo ne mulikerete ngaki ekiombe gya Judicial Service Commission Kenya teko bage gochora abantu barachikonyara kwa bagoso gusaba na chiki na baranyachikonyara kwa bagoso ase Court of Appeal ase banyate kwa bakoena na amalieta yo ochia ase omorai wense Uhuru Kenyatta erinde koeneki banyarire kwa bagoso ase Court of Appeal inyora Court of Appeal nigebwenete etuare abana chiki na 30 korende bonega nigo babwate abana chiki na 20 kolengana ne mo Chief Justice Martha Koome oyole boigo omonyakerogo nigo ainanite amalieta yo elinde bachikonyara kwa bagwapishwa na boigo gosoa obisi na gochaka emeremo kigima nene mono chinga kichiga torigereti obochole bonene nigo banyate kwa bakorwa amalieta ayega kobwatia omo private lawyer oyo manyakante na Mr. Paul Mwaniki Gashoga na boigo oyole Luka Kimaru, Lydia Achone, Frederick Ochieng na boigo John Mativo, Grace Ngenye na boigo Aaron Abida Ali ainaro amalieta anyate kwa bagako enekigwa enkolengana na interview yanyate kwa bakego korekana ase chi candidate charenge 25 nomo kolende 5 na babiri na banyate kwa bagochoro rendo mancho muligereria tigatora so asense meri ya kabere ye studio tokoira nango chitere koli ile page ya 5 na 3 na kianda tomulikere ningi kerete oyole musubati omwabo oyo kabere omorai wense Kibaki akanyara kwa bakago siria obogima bwaye ase miaka 115 Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Igundwe siri ya kutembea na Mungu. Enoko alitembea na Mungu na hatimaye akatunukiwa umilele. Haleluya. Kanisa la Gospel Embassy chini ya mchungaji Murwabeli limetembea na Mungu kwa miaka 8 sasa. Tunasherehekea miaka 8. Miaka mingapi? 8 kwa jina la Yesu. Kanisa hili linawaalika mjiunge nalo tarehe 16 mwezi wa 7 kuanzia saa 2 asubuhi katika uwanja wa Kisii Primary kwenye 8th anniversary na pia launch ya televisheni ya Embassy Network. Kutakuwa na uponyaji wa kiwango cha juu na pia lunch ya kusherekea. Nataka mbarikiwe sana. Runinga ya Embassy Network, runinga ya Kikristo nambari 1 katika kanda hili. Ni kituo cha habari njema kisicho na mipaka ya wakati, umbali au vizuizi vyovyote. Ungana nasi kwa uponyaji, kutiwa huru na kuinuliwa kwa kiwango cha maarifa yako. Unakaribishwa kwa ibada kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi, na katika uponyaji, miujiza na kutiwa huru kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. If you want to know how to grow your faith, deal with demons, how to paralyze witches and build your spiritual life every day,
only through Embassy Network Television, Channel 809 on GoTV and 495 on StarTimes, and all free-to-air devices. Kubwatekana nobonia bwito bwige kigetambe asense mu yebintu byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya Light Tower aserigurianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingincho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Omurigeria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliubwikere abaligeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Bienvenido mwanju mure karone to kubwati umurubiri wensa kebono mbekaro tora sense media magaseti na ndito ika sense media studio na ndito irene to kwira kwa magaseti asentundende yakabere ngantara wikyoro nindo jimbara ba no bali me umurubiri anasi nyakanga hagate abantu count me in korujinse majiji ya kiamting sikwe bondabu korwe count ya magenche mpaka ekenyero kyanyagenge niko ndani Edwin Machabe awatana count me in korwa chipingombe skim moturmesi bonsi ni goto asoire me yumroverio
wensa kya teno sarigo begi mbati kumaega na hera nyaboke mbati kumaega baligeria baigwe na baligeria na baigwe magaseti ningi agoteba lituko lero na hara gotena mbia mono Ndizi TV asa magaseti bono mambia Dennis John akorana geteria korwa agoteba no arime yomorobele karanda ko bwatia magaseti buyena tugoya chamba korwa ase studio mbia mono manjumurire karanda te gutoma uchumbe yago ja ase studio teto kwira ni wikasa magaseti yedi tukurara karombate gaseti ya The Standard ni gombate gazeti ya Daily Nation abasengori ya page ya 5 na 3 ase nyagosira omusubati omwabo nyagosira mwa Kibaki neranyare ko bakagosiria obugima bwaye ase chinsemo chiri chi county ya Nyeri ekenyorokia gaduyani imeyo ewodi goseye county ya Nyeri niganyare ko bakagosiria obugima bwaye sabate emyaka emeyemo na 15 kulengana no munyagitari we family yo niganyare ko bakagoteba nigarwarite ase egeke korende emyaka yayo konyora yaikire nabo igo nigo baganiri ati mukebuya ase omonene tokorigereria ase page ya 5 na 3 nigo twanyare nigo muri gazeti anyare ko bagakumurikira engana ngaki audit go chigokorekana ase chiskuru chioborosa na bego chiskuru che secondary ase emyaka ebere ya magega banyata ko bakoegwa chi bilioni ya mone 50 nomo ase banyata ko bakoegwa igare somorobelio of free day secondary education nigo botukibara chikokorekana ase chi county chonsi emerongo enene 5 nebere ase bago chikoro kinga kibanyare ko bagotumika chibesecho korengana ne county na sub county directors nigo banyate ko bagotwara egeikaro na bateneneri bechi school na bayo na balimu abanene bechi school elinde ko chikobali gania na kibanyare ko bakoru oroboti baina nego chia ase body yo elinde bayoro kinna kibanyare ko bagotumika chibesecho ase emyaka yu ebere oigo nigo baganiri koro kinga kibanyate ko bakobeka bene omorobili of free day secondary education policy oyonyate ko bakogo chaka korengana no botukini go bokoroki serikali nigo ekoena na chishiringi chiribu emerongo ebere nebere na chiminye kera ase omorokigwa korende omwaka wechiribu bere nemerongo ebere na bichiri bubere emerongo ebere neyemo nigo nyate ko bagokoro kinga nigo chi bilioni emerongo 5 na kianda enukta inye chenyate ko bachikoena no gocha ase omorobelio of free primary education hotaka kwemanye amange na kiodite go chikokorekana ase chi skuru nabakonyare gazeti yago ya Daily Nation page ya 5 na 3 ekomanye amange Kolende togoso ase page ya kenda nigo toroche naki ense ya Kenya era chigotwara rideni riechi trillion isano na isato nukta isano na 8.56 trillion korengana no botukini go banyare ko bokoroke ase omotinyo gatano nigo banyate ko wiko motinyo gatano omwako yiga nigo banyate ko bago sabali deni ko chinsemo chesko abo basabete chi bilioni chi misato hotaka kwemanyera amange na bokorana ki ukuri yatane oyoro mu cabinet secretary anyare ko bakago sokyo batero na bogo gateba niga bo anyare ko borogokina ase ekerengo gia 68%. Togoso ase page 12 nigo toroche magega ya oyo koranekero kyobo governor eme county ya Mombasa Mbuvi Mike Songo magega yo gwanchiro gochikoranira ase ekiroge kyo nigo bono omosikeraila Odinga anyarira ko bagako mo aligania ase omorobelio yugo se ase obomobwa Azimio la Umoja erinde ko yaligani na kiara chikonyara ko bagako enyorera obobui ase obocholi obonene bolibosio korende nigo Raila anyarira ko anene mono gakororokana komosira na sir na era oyo kolige kero kyo gavana gwetera ekiamagia ODM ase county yo ya Mombasa aina rare ase gazeti ya Daily Nation page ya 12 Hekerango kerena sigazeti ya The Standard page 10 mulgerete iguru ngakibono songa nyarika gwanjiru chikuri kero kyo gavana ase county ya Mombasa no nyeka ganyete kigambero gya Supreme Court ojikonaja gose ukoba imbiji do sokurusu kwa ya bisiase ko mugavana be county ya Nairobi osenkwa bwate dirichiko senkwa bwate korende litkurigoro ni gosonga nyarte kagwanjirwa kuwa te create go sanya ka wanjirwa ni kembegere bachori amone chimbe IBC go chikoriye kerogo kyoboga bana se county ya Mombasa gobone kimino ne gatindi yo gikwane kiwase county eri ya Mombasa
Korobono songo hanjiru chikuri kero kyo bogabana asense sepeche yo Oigo nimurigede na kibono abambasa da kurchinse cheiziko banyarire bago twara go semere buna na go twara go semeria buna preparation sose o mayariga no yechikura yo mwaka oyo igani ga kodu asenchera engia ba kwana litukuri goro ekero bomiranite no mo gwasiri go se no mo gwasiri boborendi bweme Dr. Fred Matiang'i litko ligoro na choy musheu yoromo wasidi bwa mangana yo wera nekerero na National Treasury Principal Secretary Julius Muya ni gobono batete buna barabumbaro jumnense ya Kenya ni go yari gani tibuya asobo chori boro sia sababu ba Kenya bonsi kone kimnan kurali baro molembe ekero ense ya Kenya genda te kwere nje sobo chori boigo drojina Dr. Matiang'i nanya tega ko ba riere osega ko te amna ense ya Kenya ni go yari gani tibano je sobo chori obu asate tuna no ene serikali yo ya bikemiro bali abene kone kuno chori obu ko kana bora senjira yo bwene no bwasio katoka na kasebeche 12 neri murgerede na kiyo muraiwe nga kiyo ensemeri gose ekyo mbigiride ne tobo chora mone bibe IBC korengana kubatikana no munyakiro babo chepkati amo na malchani yoro mosiyo nga kibono banyarire bako bekerwa task gose bako boliwa bajikwene kiyo gose barali bene nga kikyo mbekinya dige kwere ngo cheso bachori obonene bu mwaka uyo igani kobono baboli guna tigango baerese igoro ye Kimskit chido jigo tumia sigura na kijire efficiency abonga kire na kimire bayabe ego jigo kora boy ni go baborti go baerese ose ekyombe kyobo yore mone IBC ababwata ni baye ekyombe kimbabwata ine bonzi ose mbayi wana ine ose okongusana nankole kole ACNSMEyo boy go ni gaborti buna abantu bayirwe libaga bachikuru gukuru andikirwa nebuna songanya tega ko ancherwa ekyombe ekyo ngibwata ine gose abande bakwana elioye na abande bakwana elioye gute somera mangana ayo ekadogeredi matuke 28 kuchasoba choli gose kikyombe kya kwanete ngaki mujipkati yako akorobelia na kya kwandi gose ntu yariganete ni kokanyora sepechi eyo ya 12 egaseti ne ya testana de bwe somere omanyana narali ali kurwase kyombe kirike bachori amone chimbe IBC katorojena ebyo abarai awo ni gobono banyarire bakoboria Igombe kinyarege ko yari gani buya asenjera ya bene ende kon kino bochori ngokora kamure asenjera ya bene kino gora kwira ni mai gake o ikase beji ya kianda mwajumure ni iri kon tenaki igoro yumraiwe kema kya UDA yuko diekero kibraiwe ense William Ruto karate tabuna erengi ekogera age chiri na Ruto na Raila korengana neni gate abuna obogima buna bwa kongire agere buna erage chiri kabisa ekera gate abuna bakenya bange ni go bare no botaka bonene asibanyari bago chandika na ande adebiruna go ikatunya to ko obo agostunya to ko gejua igoro yobugima bwa nyari bago konga boigo ni ganyari ga komochia umuraibu ense urkenyata ne karate abuna urkenyata ke sabakora yanshiki usibabwatana no muraibu kyama UDM Raila Odinga ni go atigete big for agenda chidiba bigete serikali ya Jubilee ekatorena William Ruto yareta komochi umurai gose boss yaye Uhuru Kenyatta utakwa samara mangana ayu ni gara sebeji ya kianda kasidi ne ya standard na kianda te komochi mo president Uhuru Kenyatta Ngingo ligeria gazeti ya Daily Nation page 13 nige mulikirete ngaki omosike William Ruto anyare ko bagako irenelia abakenya kubwatikana ni chingwana nga onyare ko bagakororokana kage chimono nigatebire nga okogechi kwa eneli serikali etanyate ko bagego ikirani for big agenda cyabo ase entunde yabo yakabere yobogambi eyagereire abakenya komenya obogima obokongo ase bintu baro chibikonyara ko bigokina asa magori aigoro mono nigatebire okogechigo kwae nigakogechigo asenge ncharo lire abakenya bachandikire mono na serikali teriko imoki getambukere irinde kwa nekibuna yanyere kubakiko bakonya gutaka kwenyorera umugano yina bakoriye egazeti ya Daily Nation page ya 13 nabo yona bakonyore ngani mulikire gari naki umugavana Okiambu James Nyoro anyere ko bagakora icinjira cinya ase yakwene kibuna onyere ko bagakonyora ububui asobochoryo monene bure bosyo Nyoro umugavana oyo James Nyoro niganyate ko bakagosoa OBC magega yoyo lenge umugavana w'icyensemejo Ferdinand Waititu korusigwa ase OBC yunera akanyara ko bakabosoma niyo bakorire na kiara chikonyara ko ba ekyagera omoseneta Kimani wa Matangi nigakurwa ase kyamagia UDA gose nigakubulikiro kyagwetera ekyamagia UDA na kibara chikonyara ko ba kubwatira namo
Linda kwa ene kibuna banyare kwa bako nyara obobu tokolire page ya 14 ni ya koro kyobotuki na ki omoske simbarati na boigo Amos Nyaribo George Natembea na Okongo Mogeni Gordon Doyo na Irungu Kangata korwa obomo bwa Azimio la Umoja ni gobotuki bworo kiringa abo kiba kitoko so obochorio bonne ni gobara chikwenyorera obobui kolengana na infotrack mna yanyare kwa bakego kora obotuki na boigo ekyombekeria Tifa Pulse ni go kiaro kiringa abo abarwanelere abo na banyare kwa bagochorwa ase chinsemecho na boigo ni go banyare kwa bakoro kigotanga na ase obochori mancho murigereria teatara so Narayu manchumuriria twagorigireri kurasa magaseti ngwakera Sophie Koronya Nkongo Junction watching yura agoto watch bya kabisa mbiyamano aina twakore ne asama magaseti okonyo chinga kinyore gaseti ya senjira ya bene bwa somera teatrika sense merindi studio to kwena to somera mangana maye katanta kwari ni kucha sumuro radio of free Friday toska Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu ntabwo atomuganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kuri ndenkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo gucie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerengekenene ky'umuruburyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta bucia sumuntonde eriyo neranyare bwetoma gwikibirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao eriyo gokorentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere chabutuko na boigo moiroro rituko rya jumapili chinsa isano na isato chamugaso ime ya Ndizi TV company ya Davis and Shatliff nigo ya korentire chimashini ao shekerero ichiyo gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigotumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibattery na koga chumuriro na boigo chiriya choko bwati mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigotumika stima wose sola kurwase chibohol ngose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubuguria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakirisime ase namba enotisanonebire enotisanonisato isanonemo ibere isato isanonemo inye isano gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanonesato eyemo isanonebire marakabire gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanonesato eyemo isanonebire ibere gose enotibere enotisanonemo kianda isanonemo isanonesato isato ibere inye Davis and Shatliff ango yobo kori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gaseti kare gosoma ya so online ga burgerie ebintu swabona Ndizi TV n'ebintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bona ebintu akai nono chomurubya kabisa gwichinyaro na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke yakona so Facebook yabango
Ndizi TV News. Oh, na YouTube yao. Ndizi TV News K. Ayenayo mokora. Ayena gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwabo kaneta konsonja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Una mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chikosoria chikoleto na ndemo. Papa ntibera chokoleto chingero. Amo na mangana mange. Igano bwanzubure. Womo gusi Ndizi TV. Akiro meto bwanzuborobi. Ai! Thank you what about Ndizi TV News? Aya. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Nandine jinga chinde chingi yumanchu bolingo kwa rene aseme ngana mayeri ngo mayina rali ali anena kwa karatu kuri tukure goro ikaboni gano kubori kwa ne karanzo ige indina yoranya manya one kerogo soko nyorena no nyamaite buna botambiri derane Brighton Makoli. Inyoranga na boko ndra kubwatia mangana ya witra sense meri mitandao YouTube tonyore Ndizi TV News bawe wanakonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News bawe karenga kyao ni otukiana ndikirenza kireta ka witra se namba eyira se screen yao aya bana mamini otuko ya chakamna abarundi bechibigibigi imeyo mochi obosongo ni gobona sentu ndende boborere buna maguta na barachi kubora nonya serikali yararetibuna yabekire mirobyane kore kuna maguta bitari kuchikomenta ligoli aburi tukugoro witira se obisi yumuraibu monene bwense urkenyada ni yararitibuna ni gomo chando yira chiko yokora asensi yetu ya Kenya karate tabuna tiri kuchikomenta amaguta osema maguta tari kuchikomenta ligoli korenda bana boda bali bakurwaso muchobo songo ni wanya taribaga na gukwana Frida Kirbo karwate tabuna na bobo tabuna maguta abarachi kubora ojasema tuko alebosio. Omochando bwokobora kwa mabuta oyobago koenekigwa gati yomutenyo kaneno yo gatano nigo naende oenekigwa rero ase bituo bya mabuta imeyo mochobo songo ase chilaini chintambe che chigali ne chipigipigi cyarorokana gukwana negati y'abarundi abechipigipigi korwa sensemo ya daraja 2 nigo baerera ayuba gwetera kubwatekana no mochando yo irere nonya ne biasara koira nansi nigo baganirie serikali kurigereria eng'aneyo elio kubaororoberia obogima nabo igokoenekya buna mochando buno iyo toligo chikoenekigwa ase serikali egocha tinga kechio nigo omurai bwense Uhuru Kenyatta abwatokire chibilioni 15 nemo nukta chimi isano nemo emerongo 5.25 elio koenekiri goliri atigaire buna liaringi Frida Kerubo Ndizi TV. No semeri wetu no mochando iba maguta no jigo kea go sino jigo kusira pia sinsi itu ya Kenya anande karatu na kwere no jaso bachelio bonne bu mwaka uyo ikarongo siko jibosio ni bona bamenyi be bunge nyari bali chache yuera se county ya Kisii bona banyari ba komotogi mo bunge oboniga Richard Tongi nando yulengete kuliye kerugo ekyo wetera sikiama ya chubiri anekera cha kirubwaga chibuke gambiro asensemo ya Kyogoro ukwana na Steven ni go bona bateruna nerenjire ya moyo koleta magendro ase enseme chuspa Mizi oyiro muliki yutukura sense meyo na tuare ndi roboti rokuwatia chingaki entunda ya bunge egende tokobage koera bono ababunge nigo banyareko babagwesokia na koeneke ngabanyareko babagokora emeroberia magendre ibatigete bagochaka aya nigo achire magega yabamenyi be wodi ya Kyogoro ime constituency nyari bari chache kogokera umoroberio bogochaka kwagacha ekegambere goselokota ase wodi ya Kyogoro isebotenele bwaye omobunge bwensemeyo Richard Tongi asamale tangoro Fred Munyanga nje communication secretary ya constituency nyari bari chache mwese kwa nasa kurukunga
Kiogoro police station recently msimu alicha nyaka to mina bige kama kiogo cha kote na polisi. Ya polisi yebu na wana kwa na ro mu control tanuaro on the side na gande to kwa kunyagacha gego cha kwere kote ni cheri kabantu ni cheri imuke kenyoro keri ase biasara bigendere na ande to saba baito mbiamono aso oko na otebanga musimiwa okora magendera mai. Twakire mbiamono atoreteire police station Kiogoro atwagacheire road court Number 1 ikine genta kenne sana no ambono nande twakire mbiamono ikiagera na chieta gaturimira chipara ari mete para ite kogenda roche yasoka nyaguta gakurura yagenda guchike gati igo mwesimi wato gwakera mbiamono sakogendera iga na ini tunabotora atwaro imurari ukubekera chikura tukire mbiamono aso mwesimi watong ase bintu agenda tagokora iga of course into biroche nande binde mbigenderete oyo tari na maiso tigabirore gakogera mbigenderete muna ekoti ewatarete Kiogoro yaendereire twira ni mbiamono sana mwesimiwa no tore maegao chikurantore no bumaene ngana yokoira ebintu toraga na magenderero munaye nabo magega y'abamenyi abugochengera umuroberi yubo kwagacha wikigambere kyo nigo bono baburirie umuroberi unyare ko bagokwenekia ngonyare ko bagokorwa emeremo anene gochiase abamenyi ba ewodi eyo ya Kiogoro egento yo katora gosabe chibundi chibe chiekenyoro na kwatatebeti ng'omwenjini okorete no ibie kenyoro igokora nchoche otochencherio omwenjini kegera twaro omwenjini gwatoreterete nomwao koranje nincho otochencherio omwenjinia egera tofili at home nande ntore maegao ndogwanjete ndogosigete for reporter ya Ndizi TV korwa ewodi ya Kiogoro ritera nengoro kwa Josephat Amisi Ekero tutigari themba tukemeronge bere nane gocha sobo chorio bonne bu mwako yuga bali bakoligibiru ewandete gwa kereko kwanena ase county ya Kisii yokurigero kibugabana ase county ya Kisii kirisi obire gweterekia magya chubirit kurigoro na babwatani bande bekia mekyo nigo beteta somo chobosongo anekra bakubuli abamenyi bense meyane na bonjoreri kubasira asoko ba ekero ase obochori bure bosio muri kitu midri mamanyi negeta sense meyina utware ni roboti rokwatia Keminano egetindi nigo kebwatete inse imeyense ya Kenya ase okorigia ebirogo ase bono county ya Kisii nero etaratigwa magega ase amatuko inse ya 25 oka atigarete ekerogo kyobagavana imeye county ya Kisii nigo kerendete liberera ase abakorigia ebagendrete konia chisere chiabo iliogo chia kwenyorera obobui ase oyokorigia ekerogo ekyo Chris Obure korwa ekiama gya Jubilee atarera abaonchoreria imeyo muchi obosongo ase abanekeria aliarache ko bakorera ekerara be omugavana gati yabo ko baroseria echiro nga engento private sector tagete abanyabiasara bake logo sirwa egera bakore biasara byabo bya nade ko batebi onde kabatisha asma bakore biasara engento yo katura akora no go improve to make sure nga kwa baro saidia saga ya mako kore biasara kora bo munya biasara kwa aka fikoro terangi kora be hoka kora be taxi driver kora be matatu operator kora bo muntu bwe pigipigi yonta kete bwegene biasara binde byonsi byabangina mwegene serikali yegojaje county ne monyete ngaye no muntu okomeke contribution aso uchumi ye county ase igoyoro ye serikali ye county ekorende ekorosaria sagia ntubwa tunone ese kicho to kwenda haja tora kicho na ini moyo na gusie ni ino ayo Amakonyoye obure William Baka nigo boigo arwa enkwana yaye igoro ye meroberio igoro yo kubakonya abamenyi babo songo twakeba abono tunato kora changes se biashara nene sibora ntendo ke serikali ya Jubilee tutaamire na polisi kure na incho makonyo ye ale atu change kiagera ndio ngina ndo kwa kuna rimuma pesa yote yona alioneshi Omingo Magara oyokoria oboseneta Kisii nasaba obotoereru no morembe asaboria abamenyi ko bachora abarai bebikorwa Dawe ko mutulike na mutara ko kosna nere ko kumiara mukungu na bana ubwate basa ultra chinden uburi ngaki no ngakiaba
kisambi chiwaite tamanyika kabwati atia tunakupata mpaka kwa nyumba yako. Shetani ashindwe. Tufanye kura za amani na tuendelee kupendana. Nigo baigo abananchi baenekia okumusira kwabo ase obure iliokoba omugavana okabere kisi anene ase okorokia gusira amangana ye chigosori. Mote muri stadium yaito ere mahate gaiga zira era ngore ngibono mwishimi wa prisoner oja gukora amangana ye stadium erinda tonyare ko na cha talent cheito tonyare ko chitoma ko chisiko garia. Bono gavana ndogo cha kotokonya macharo ndogo ya kitaus ande gwatebire ndogo cha kotokorera ande gwatebire notoramo aintu na boto ko bwatesia ese timu yeye Ginko ripoteria egetsaseni kya Ndizi TV eretariane Mildred Momanyi. Ebyombe aho nigo bono byarura maigerio asekero ebyombe aho nigo bono byarura maigerio kero twendete kwere no cya sobo choryo bonne bomwako yiga bakwana cinga kibomenete n'abaligi bamangana ime ya Western Somo Nairobi nigo bono batebiruna amachiko naganeri kubwatigwa anekero to kwenda sobo chori elio bochori nyarbo korekana asinjira yo bwene no bwasioku ostutu arobo chori ubuye Frida Kerubo nigatware ni roboti oru asinjira yo bugale. Ebyombe bikwegerera obwene bw'omwanyabanto nabaigo chikanisa nigo byaumerana ime ya Desmond Tutu Center ime yomochio Nairobi na gukwanera obochoryo bonene boli bosio. I think we need to understand that electoral security is at the center of the discussion here, because it's important that all of us feel safe. However, we also need to underline the fact that the law provides a clear framework on how electoral security is to be handled. Gukwana na baliki bamangana nigo bagania abanyanyimbo gutatumeka chinguru chigoro asaba nanchi chingaki chyokorobekana anene mono kunerelia abana na boigo abasubati to express ourselves at the social media level, but you should know that there are clear laws that protect and ensure that you don't violate other people's rights. So we have no problem with the enforcement of those laws. We have a problem where it is clearly that this space now is being policed to the extent that it is being used to intimidate people who, particularly who are critical of the existing government or corporations that are not happy with how we conduct our affairs. Chinga kechio boigo nigo baganirie serikali kwa abananchi obosibole ase okorwa ebirengereri byabo na boigo kubeka obulendi boisaine ase obotumeki bw'emitandao yekerero. Disinformation and misinformation practices, especially at election time in Kenya, aren't new. But platform media provide easier and faster ways of fabricating information. That is social media as a platform. It provides easier and faster ways of fabricating information and distributing it at a wide scale. Those involved are doing so with little fear due to the platform's ability to enable anonymity and pseudonymity. This has involved massive data manipulation, which is done through deliberate posting of fake news. Boigo nigo baganirie abakenya kubekeru obulendi boisaine chinga kechi na boigo abarwanereri bebirogo ao kubwatia amachiko yobochori. To express ourselves at the social media level, but you should know that there are clear laws that protect and ensure that you don't violate other people's rights. So we have no problem with the enforcement of those laws. We have a problem where it is clearly that this space now is being policed to the extent that it is being used to intimidate people who, particularly who are critical of the existing government or corporations that are not happy with how we conduct our affairs. Frida Kerubo, Ndizi TV. Obomo bwas miuro moja wan Kenya nigo bwagendete ne kambeni cha Sense Media Coast anekro bendete gwa kireko kuna kuburia bamenyi bense meyuch kumwakera umurai bw'ikyama kya ODM ando yokuburi kiroko bu president gwetera soma bwas miuro moja kumwakera chikura eliko umurai bwense ya Kenya ogatano bakwana jinse mejo ni wana batebuna nenkaki yoburai bwas miuro moja koira serikali ase ensi ya Kenya na koleta monjirili au
Tunawaomba upatie mtu unaweza amini, na ukiangalia hizo timu mbili hakuna mwingine tunaweza amini, ni Raila Amolo Odinga. Mtakubali tumpigie kura? Basi lazima utofautishe watu wa maneno matamu, maneno matupu, ahadi hawawezi timiza, na baba wa vitendo, baba wa uzalendo, baba wa mipango, baba atakuletea uchumi bora kwa kila mwananchi. Sababu hii ni vita kali sana. Usiende pale kuona kama kuna mstari ukadhani kwamba Obama ameshashinda. Vile mstari iko hapa namna hiyo, hata kule Sugoi iko namna hiyo. Tunaona sawa sawa. Kwa hivyo kura yetu ya Azimio isilale hata kura moja. Nataka vijana nyinyi wenyewe jitokeze kutoa watu kwa manyumba. Sawa sawa. Wazee wakija wanawasaidia, wanaenda kupiga kura. Hata wamama wanawasaidia. Lakini vijana mnabaki pale, mnakesha mpaka station ifunge. Wakifunga namna hii mpaka isabiwe, mpaka itangazwe. Vijana mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mko tayari? Mko tayari? Kwa sababu hii ni kama ukombozi. Tunaongea juu ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Omo bwa Kenya Kwanza na barumnigo bwa korete taro yabo gochasi kaunti ya Kisii anekrobaji du ikasi bunge ya South Mugirango bakora wano muraibu kema kya UDA bagoro mokonyi bu muraibwenze Dr. William Ruto ebatete buna abagusi niga korete taro yago jagusia samatuka mange anasemerezwe na abagusimba chikomwa kera chikura asatete buna nigo arachikuba inyora serikali yaye hapa kwetu especially hii Moticho ward kuna lami tunataka tuanzishe katika serikali yako. Hawa watu katika constituency mzima lami haiko Moticho ward. Mahali tumesimama hapa. Na agenda yetu ya kwanza lami zikuje Moticho ward. Kutoka Nyansembe hapo juu ikuje Moticho iende Ng'ou na ingine ikuje hapa. Sisi kama watu wa South Mugirango na Kisii tumeamua rais wetu wa tano anaitwa William Samoei Ruto. Different results. This time round, as Kenya Kwanza, we have said we have a Marshall Plan on youth employment. We are going to deploy resources in textile, in agro-processing, value addition, manufacturing, in leather, in housing, so that we can create jobs for the young people of our nation. Mimi nataka niwaulize, vijana mnanielewa? Nimesema hivi, kama serikali ya Kenya Kwanza, tumesema tunaweka Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tutaweka pesa ya serikali bilioni 200 kwa mambo ya textile, leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Agenda yetu ni kuboresha maisha ya mwananchi. Agenda yetu ni kubadilisha fortune ya watu wetu. Ayuna rutu akware ni asimambia boni yakundi yuna chikora gachinzi zano nebiri chambaso tuchiko baste mese mangana mayitu kuma yinga kyandete kwata kemina isko yagusi anekero siasa gendete kubwata insino kubuna gendera kubwata mirobiri yetu ya Ndizi TV nero wansu musi asika kirebosi ni goto jugo swa so morobiri ufuri Friday kero banyangera waju kase studio na kumanyanga kibacha gato hotel bwa bonga ibikiri na ninga ibaro jugo sio goto suka Frida igendete kuyarigania na basani ase studio goto suka yorenga sema ga kamera kone kuna maliugini chibicha gochere asenjera ya bene John Bati Nigeriane Brighton Makoli. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi.
soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi Eduka yobonchoreria ya Kisi Mart Mega nigo togukoreria amangana maya igoro yebintu ao tokonia. Asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge, chi dispenser, chi washing machines, chi TV set, chi generator, chi microwave gati ye chinde. Ntobwate chi dining tables, chi sofa sets, chi TV stand, ebitanda, chi coffee tables, ebirogo byogo ikaransa gose office seats, ebinto byaborere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet, amarangeti, chineti chogotanga chiumbu, ebinto bya jikoni boigonto buate, chi thermos, chi hotpots, chi sani, ebikombe, chi pressure cookers, chindagira boigo ntobuate buna, emechere, amasia mandasi, amaguta yogo karanga, boigo ntobuate ebekari yaito, yokoroseria emegati. Ebikoroto nigotobuate bye chingencho ao, buna ebye skuru, cashews, chirabas, sport shoes, asabanchi bebinyugwa ntora abatiga magega, asengencho ntobuate nsemo ya wines and spirits, ase morego kie, chianga boigo ntobuate chia latest design, chia bana abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogo kiabana ntobuate chi toys ao chinyange nebinto binde. Asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobuate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epale nene ya Kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building. Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Weekend ya tabwa tumuru buriurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugiye baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muri Ndizi TV lunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu